što je gmejnska rada rozsudžiła? Majka wobdźěli so na posedźenju gmejnskej rady. Wona so weseli, dokež może za swój studij wszelakie rozprawy o tym przygotować. Čłonojo zetkaja so w gmejnskim zarjedzie w sydarni. Časna hamtskie wjesnanosta tu je, a z kóždeje wsy zastupier abo zastupierka. Woni su wszyscy woljeni čłonojo gmejnskej rady. Dżęca steja wiacore temy na dniowym porjedzie. Jako prynje wuradźuja gmejnscy radzicieljo o tym, hacz ma so nowa bydlinska szturcz zapołožić. Planowanskie koszty su kietro wysokie. Jeli so to wobsamknie, ma so wobtwarjenski plan nacisnyć a wupołožić. Projekt by statne ministerstwo za regionalne wujicze spichowało. Gmejna by miała swojski podziel przewzać. Wuwije so horca dyskusja o tym, hacz ma so ratarska przestrzeń na bydlinsku sztwórcz przemienić. Je pak wiele zajemców, kiż chce tu rady bydlić. Prostwa wo spichowanie je stajena, nie pak jeszcze przyzwolena. Tuż rozsudza so gmejnscy radzicieljo najpredy na przyzwolenie spichowanskich pieniędzy doczekać. Mimo to ma so wówny puć ponowić. Maja so nowe parkowanskie miestna zapřijeć, dokež su przy puću lekarskie praksy a wobchody. Tež remesniske firmy trebaja parkowanskie przestrzenie za swoich kupców a za dodawanskie auta. Inženjerski biro je dostał nadawk nacisk wudziewać. Přitomni si nacisk wobledaja. Wiacori mienia, zo je wun riany, ale zo dobi so wiace zelenie do naciska zapřijeć. Jeden pokazuje na to, zo nech maja nadrożne lampy sebi solarowe panele. Tak lutuje gmejna dowodobnie pieniędzy za wobswietlenie w nocy. Ważny dybk je też, zo trebaja we wszystkich wokonach sach spieszny internet. Wjesnanosta o tym informuje, zo je to przy nich sach zakończone, a zo so z tym pokroczuje. To ma atraktivność nausy bydlić, powiększyć. Krótkodobnie je przyszła prostwa, hacz smie so mjez wieskomaj natwarić solarny park. To by krajinu kietro zmieniło. Nietko wuwije so horca dyskusja. Jeden wobdźělnik wita přidatne dochody za gmejnsku kasu. Dalsza wobdźělnica ma to za ważny argument, ale ma wobmyslenia, hacz bychu wone w obchodzie tak wysokie byli, kajż očakowane. Trzeci pokazuje na to, zo maja so ratarskie przestrzenie też dale za plawowanie rostlinów wužiwać. Pak za zežividła, pak za pizzu za skut. Dalszy argument przyjdzie od młodszego muża, zo miał so hospodarski wužitk dokładnie próbować, predahać so dowolność da. Starszy gmejnski radziciel meni, zo nie może tola swoją domiznu tak prostsze przedać. Majka słucha, a se szo zapisuje. Do niż so dyskusja nie zakończy. Demokratyczne procesy długo trwają, ona pomyśli. Ale je ważne, zo może tylko ludzi z sobą rozsudzieć, a zo so wszystkie myśle a wobmyslenia sobą do procesa zaprzyjeja.